Merhaba arkadaşlar. Otoklinik olarak bugün sizlere direksiyonu sağa sola çevirince ses geliyorsa sebebi nedir? Direksiyonu çevirince neden ses gelir? Gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Her araç sürücüsünün başına gelebilecek bir arıza olan direksiyonu sağa sola çevirince ses gelmesi olayı her araçta görülebilecek zamanla oluşan kronik sayılabilecek bir arıza tipidir. Direksiyonu çevirince neden ses gelir sorusunun cevabı amortisör takozlarında bulunan rulmanın bozulduğuna işarettir. Bu durum hafif bir takılma sonrası gelen ses olarak görülmektedir. Direksiyondan aldığı komut ile sağa sola dönen tekerler ile birlikte amortisör takozunda bulunan rulman sayesinde amortisörler de kendi etrafında dönerler. Eğer takozda yer alan rulman bozuksa siz direksiyonu sağa sola çevirdikçe ses gelecektir. Bu durumun çözüm yolu gayet basittir. Amortisör takozlarının değiştirilmesi bu sorunu çözecektir. Genelde bu tip sorunlar amortisör takozlarındaki rulmanlardan kaynaklanmaktadır. Hem değişimi basittir hem çok maliyetli parçalar değildir. Bu tarz bir sorun yaşıyorsanız eğer amortisör takozlarını kontrol ettirmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.